Reit, dwi nawr yn mynd I basio'r awenau drosodd yng nghydweithiwr o Adran Daearyddiaeth Prifysgol Abertawe, Dr Osian Elias. Mae mynd i'n harwen ni gyda'r sesiwn nesaf a drosodd at y ti felly, Osian. Diolch yn fawr Gwenno, a diolch am y geiriau call yna, mae'n rhaid gweud. Iawn, dyma ni felly, 2:45 ar y dot, felly mae yna tipyn o gyfrifoldeb gyda fi I gadw ni at amser y prynhawn yma. Panel rhif 3 dwi'n cyflwyno I chi yn awr, lle byddwn ni'n trafod heriau a chyfleoedd I gymdogaethau, ac felly heb I fi betryso, dyma ni gyflwyno y siaradwr cyntaf, sef Heini Gruffudd, yn cynrychioli mudiad dyfodol yr Iaith y prynawn yma, yn cyflwyno papur ar y teitl Y rhuthr am dau yng nghyd-destun heriau Covid-19 i'r Gymdogaeth Gymraeg. Felly, dyma ti, Heini. Diolch yn fawr iawn am y cyfle I gyflwyno rai syniadau. Gwerthfawrogi'n fawr. A hefyd yn gwerthfawrogi'n fawr cyfraniadau eraill sydd wedi bod sydd yn hyn yn dangos meddwl ar gweithgaredd a'r egni mawr sydd wedi bod ar waith yng Nghymru yn y cyfnod Covid. Wrth dweud hynny, wrth gwrs, mae rhaid I ni trwy'r cyfnod yma I gyd gofio bod llawer wedi colli swydd, wedi colli gwaith, llawer wedi dioddau o'r Covid, eraill yn ei trallod, a fydde fe ddim yn iawn I ni barhau heb bod ni'n cofio hynny. A pob dymuniad da I ti Aled, gyda'r brofiad ysbyty. Cwbl weda I mod I wedi cael profiad ysbyty llwyddiannus iawn y 2 blynedd yn ôl ac yn ddiolchgar iawn i'r gwasanaeth iechyd sy'n gweithredu'n wych. Wel nawr te, oes modd I fi roi ryw sleidiau fan hyn neu siwt fi'n neud? Share screen yw e? Os wasga I hwnna, nawr te, beth sy'n digwydd nawr? Share, ond wedyn ni ddim... Odi hwn yn dod yn agos ati nawr te? Dyna ni, Heini. Chi'n gallu glywed I hefyd? Ie, ydyn. Ac yn gallu gweld. Wel, mae hwnna'n wych. Mae hwnna'n wych. A odi hwnna'n gweithio hefyd? Wel, bendigedig. Da iawn. Da iawn. Wel, nawr te, yr un sydd da fi mewn ffordd yw trio bwrw golwg ar 3 maes. Falle wrth siarad am y Gymraeg I ni'n anghofio am y sylfaeni. Ac os oes gyda fi bregaeth, wel y bregaeth heddi, y 3 phen yw y catre niferoedd a'r gymuned. A wy'n credu bod angen I ni feddwl yn ystod y Covid yma sut mae rhain I gyd wedi cael ei effeithio, niferoedd sy'n dysgu mewn ysgolion neu fel oedolion, sut mae iaith y catre wedi cael ei effeithio, beth yw effaith y Covid ar y plant yna, a hefyd beth yw effaith y Covid ar gymunedau'r Gymraeg, a allwch chi gymryd hwnna yn weddol iawn. Ond dyna 3 maes, ni'n gallu sôn am lawer o bethau am y Gymraeg, ac mae cymaint o bethau I wneud ym mhob twll a chornel o Gymru, ac mae cymaint o'n galwadau ni yn y gorffennol wedi bod ar gael statws sifig i'r Gymraeg sy'n gwbl wych wrth gwrs, ond yn y pen draw, os yw 3 maes yma'n gwanhau, y catre niferoedd a'r gymdogaeth I ni mewn man gwan. Nawr te, dadansoddiad y Llywodraeth ar y grwpiau cymunedol Cymraeg yn hynod o werthfawr, ges chi olwg bore yma ar hynna, bron rhyw 2,000 o gymunedau Cymraeg o grwpiau cymunedol Cymraeg, mwy siwr o fod ar gael. Swn ni'n honni bod y dadansoddiad, dwi'n gwybod am Abertawe, bod yna ryw 20 o grwpiau cymunedol nad oedd yn y dadansoddiad. Ond fi'n credu bod yn deg I ni gymryd hwnna fel ryw fath o arwydd o'r gweithgaredd rhyfeddol iawn sy'n digwydd ledled Cymru gyda'r Gymraeg. Lle mae'r Gymraeg yn dioddau yn gymunedol, lle mae canrannau llai yn ei siarad I ni yn mynd I ddibynnu fwy ar gymunedau a grwpiau cymunedol, a mae gwarchod reina yn gwbl allweddol I ddyfodol y Gymraeg. Nawr, wy'n gallu mynd mlaen i'r grŵp i'r sleid nesaf, gwych. Yr hyn welon ni yn y dadansoddiad oedd faint o
a wedi mynd gam ymellach falle, i weld faint o grwpiau cymunedol Cymraeg sydd mewn gwahanol siroedd yn ôl canrannau Cymraeg, siaradwyr Cymraeg yn y siroedd hynny. I chi'n gweld ar y chwith, y siroedd lle mae 40% neu fwy yn siarad y Gymraeg, grŵp yn y canol hyd at 30% a wedyn siroedd mwy Saesnegedig. A'r hyn i chi'n gweld yn gwbl glir fyna yw bod nifer grwpiau cymunedol Cymraeg yn llawer uwch yn y siroedd Cymraeg, sydd yn nodi mor bwysig yw i yn bod ni ar y naill law yn cadw siroedd Cymraeg, mae'r Gymraeg ag y gallwn ni, ond ar y llaw arall yn nodi yr un mor bwysig gymaint mae angen i ni gryfhau grwpiau cymunedol Cymraeg mewn siroedd mwy Saesnegedig. Os ych chi'n mynd un cam ymhellach, i chi'n gallu nodi faint o siaradwyr Cymraeg sydd am bob grŵp cymunedol Cymraeg. Nawr te, mewn siroedd Cymraeg, llai na 100 o siaradwyr Cymraeg yn bob grŵp cymunedol. Ychydig yn uwch mewn siroedd canolig, a wedyn llawer mwy o siaradwyr Cymraeg yn bob grŵp cymunedol mewn ardaloedd Saesnegedig, sy'n awgrymu nad yw siaradwyr Cymraeg mewn siroedd Saesnegedig yn cael yr un profiad ieithyddol ac mae angen gwneud rhywbeth am hynny. Yn yr un modd wedyn, os ych chi'n meddwl am yr ardaloedd yn gyffredinol, faint o bobl sydd yn byw mewn ardaloedd, wel, dyma i chi ddarlun o sawl grŵp cymunedol sydd am nifer o boblogaeth. A fyna i chi'n gweld y darlun yn llawer mwy eithafol mewn un ffordd, fel bod gyda chi un grŵp cymunedol Cymraeg yn bob 250 o bobl mewn ardal Gymraeg, ond un grŵp am bob 3,000 o bobl mewn ardal mwy Saesnegedig. A mae hwnna'n gosod heriau, dwi'n meddwl, i rai sydd yn ymwneud a chynllunio ieithyddol, sydd yn mynd efallai tipyn ymhellach nag i ni falle yn ei drafod yn gyffredinol. Wel, diolch bod Aled yma. Cwbl wych bod wi wedi deall a cael ar y ddeall bod y safon yma o'r diwedd, safon 145 hybu'r Gymraeg, yn mynd i gael sylw. Diolch, mae'r gall na'n edrych yn hyfryd manon, gwych. Y safon 145. Dyma yn y marn i y safon bwysica o'r holl safonau, a dwi'n credu bod i wedi cael sylw hyd yn hyn. Mae yna rheolau manwl iawn, safonau manwl iawn gyda ni, a'r dipyn o fanion yn ymwneud â ffurflenni ac yn y blaen, ond dyma dwi'n meddwl yw'r bwysica, a fan hyn dwi'n meddwl mae modd gosod ar awdurdodau lleol y pwysau i ddod i mewn a sut maen nhw'n cynllunio ac yn mynd ati i ddenu rhagor i siarad y Gymraeg, sut i ddenu rhagor o gartrefi Cymraeg, sut i glymu rhieni wrth ysgolion Cymraeg yn fwy effeithiol, a sut maen nhw mewn gwirionedd yn mynd i greu naws a strwythur yn eu hardalodd eu hunain ar gyfer sicrhau bod y Gymraeg yn dod yn iaith un fwy o bobl ac yn iaith fwy cymunedol. Yn y gorffennol, mae rai o'r safonau yma awdurdodau wedi llenwi blychau, mae'n ticio blychau mewn gwirionedd gyda'r safonau yma. Ond does dim arbenigedd wedi bod mewn llawer iawn o'r awdurdodau lleol, a mae'n wych clywed bod y Comisiynydd, dwi'n gobeithio a'i staff, yn mynd i'r rhoi i awdurdodau lleol yr arbenigedd i fwrw ymlaen gyda chynlluniau bydd yn gwirioneddol fynd ati i godi niferoedd y siaradwyr Cymraeg ac i greu amgylchedd. Nawr te, dyw hwn ddim yn mynd i fod yn iaith yn waith bach, dyma'r gwaith mawr dwi'n meddwl. Yn ystod eleni ar flynyddoedd diwethaf, ni wedi cael rhai canllawiau a pholisiau ac arweiniad gloiw gan y Llywodraeth. Mae yna sawl adroddiad wedi dod, i gyd yn mynd i'r cyfeiriad iawn, a dwi'n credu bod polisi cyffredinol y Llywodraeth erbyn hyn yn rhoi mwy o sylw i'r gwir feisydd lle bydd y Gymraeg yn y pen draw yn gallu ffynnu. Un yn bendant, adroddiad 2017, yn pwysleisio'r angen am gynllunio trosglwyddo iaith.
Ac mae hwnna yw dechrau a diwedd mesur llwyddiant cynllunio iaith yn ôl Joshua Fishman ac eraill sydd yn ymwneud â'r maes yn rhyngwladol. Wel, dyma y broblem, bod eto wedi godi o un o adroddadau'r Llywodraeth. Tua 6% o blant Cymru erbyn hyn sy'n derbyn y Gymraeg gartre. Mae wedi gostwng rhyw gymaint o 7% ar y degau. Felly, pan ni'n meddwl am ysgolion Cymraeg, maen nhw yn rhoi'r Gymraeg i 2 o bob 3 phlentyn, a chydig bach mwy na hynny erbyn hyn. A derbyn bellach bod hyd at 22, 23, 24% o blant Cymru yn derbyn addysg Gymraeg. 3 o bob 4 ohonyn nhw yn dod o gartrefi Saesneg. A fyna mae'r golled fawr wedi bod yn y cyfnod Gofid i blant sydd wedi bod mewn heb ysgol, mewn cartrefi Saesneg, heb gyfeillion, heb rieni i siarad yr iaith gyda nhw. Ond oedd yn dda clywed gan Elin bore yma am yr ymdrechion sy'n cael ei wneud gan ysgolion ledled Cymru. Wel, unwaith eto, polisi'r Llywodraeth newydd gael ei gyhoeddi, a cwbl wych unwaith eto, hynny yw dyma rai o'r pwyntiau allweddol gyda'r Llywodraeth nawr o ran trosglwyddo iaith. Y cwestiwn sydd â fi yn y pen draw yw, mae'r polisi yma gyda ni, ydyn ni yn y pen draw, ydyn ni yn mynd i allu creu un hunain gyfundrefn neu system neu drefn sydd yn mynd i ddigon cryf i'n galluogi ni i roi'r cyfan yma ar waith yn effeithiol. Ond mae pob pwynt yn y polisi yna, os gwelwch chi nhw, yn gwbl berthnasol. Hyn wedyn, mewn cyd-destun, lle mae nifer o bolisiau'r Llywodraeth yn milurio yn erbyn y Gymraeg. I ni wedi clywed gan Helen Mary bore yma am sut mae rhai o adrannau'r Llywodraeth hyd yn oed yn y maes addysg yn anwybyddu'r Gymraeg, neu heb ddim yn rhoi sylw i'r Gymraeg, neu mae'r Gymraeg yn ystyriaeth atodol. Mae hwn yn mynd o dros 20 mlynedd. Dwi'n cofio pan ddechreuodd polisi prentisiaeth gan y Llywodraeth. Dim sôn am y Gymraeg yn yr adroddiad cyntaf. Mae hyn yn dal i raddau helaeth mewn sawl man. Enghraifft, polisi seren y Llywodraeth sydd yn denu disgyblion mwyaf disgler Cymru i astudio mewn prifysgolion grŵp Russell. I ni gyd yn gwybod mae Caerdydd yw'r unig un yng Nghymru sydd yn grŵp Russell. Felly polisi penodol i ddenu Llywodraeth, i ddenu plant Cymru i brifysgolion Lloegr. A mae hwn yn neud nonsens, dwi'n meddwl, o ymdrech y Coleg Cymraeg Cenedlaethol sy'n neud i orau i gadw disgyblion yng Nghymru, a hefyd mae'n neud drwg i ddatblygu sgiliau mewn brifysgolion Cymru, a hefyd i ddatblygu gweithlu Cymraeg yng Nghymru ac i ddatblygu ac i gadw athrawon yng Nghymru ac yn y blaen. Addysg bellach, mae angen sylw enfawr ar yr addysg bellach. Dyma'r disgyblion sydd yn aros yn eu cymunedau. Ai 6% o'r disgyblion sydd erbyn hyn yn cael gwersi Cymraeg neu ddwyieithog? Mae e'n llawer i fach o'i gymharu â'r system addysg gorfodol. A wedyn, gweithluoedd holl bwysig bod awdurdodau lleol, cyrff cyhoeddus yn paratoi gweithluoedd Cymraeg fel bod yna le i rai sydd yn gadael yr ysgol i ddefnyddio iaith. Economi ardalodd Cymraeg, a wedyn byddai'n dod yn y man at tai, a sut mae'r polisi y tai ar hyn o bryd. Diolch i Simon am sôn am ail gartrefi yn gallu milurio yn erbyn yr rhai sydd am gadw cymunedau Cymraeg. Wel, o ran disgyblion, mae yna gynnydd wedi bod. O'r diwedd, yn y 10 mlynedd diwethaf ni wedi gweld cynnydd y nifer y disgyblion iaith gyntaf yn yn ysgolion. Am ryw 10 mlynedd cyn hynny, roedd e'n weddol wastad, diffyg twf. Ond erbyn hyn, ni yn gweld twf tipyn bach yn well. Ond odi'r twf, o dyma ni, mae hwn yn dangos falle'n fwy clir y twf mewn gwirionedd sydd gyda ni erbyn hyn. Ers 10 mlynedd, mae wedi gwella. Sori, mae un gam deipio fyna, 2010, 2011. Mae'r twf wedi cynyddu tipyn.
ond dyw hwn ddim yn dangos y cyfan am fod cyfradd y twf o flwyddyn i flwyddyn yn gallu bod yn anghyson. Ac efallai yn y blynyddoedd diwetha, i ni wedi gweld disgyniad. Wedi gweld ychydig o gwymp yn y twf. Nawr te, beth sydd yn gyfrifol am dwf addysg Gymraeg? Dim ond un peth, sef sefydlu rhagor o ysgolion Cymraeg. Does dim byd arall yn effeithio fwy ar niferoedd disgyblion mewn addysg Gymraeg na chynyddu ysgolion Cymraeg ar niferoedd. Mae yna rai siroedd yng Nghymru fel Castell Nedd Talbot heb sefydlu un ysgol Gymraeg yn ei bodolaeth gyfan. Ysgol gynradd Gymraeg yn ei bodolaeth gyfan. Mae yna rai eraill hefyd yn wan. Tra fod siroedd eraill yn carlamu. Diolch iddyn nhw a diolch am yr ymdrechion. Unwaith eto, wel, dyma ni amcan o dwf disgyblion yr higl yn y Gymraeg ar draws y blynyddoedd. Roedd yna gwymp wedi bod 10 mlynedd yn ôl. Diolch beth dyw'r 5 nawr ddim yn digwydd. Mae'r twf yn cynyddu, ond dyw cyfradd y twf ddim yn cynyddu. A'r pwynt pwysig dwi'n meddwl yn hyn i gyd yw sut i ni'n cynyddu'r momentum. Sut i ni'n gallu cynyddu y twf mewn addysg Gymraeg. Mae'r rhaid i'r twf gael ei gysylltu a chyllid cyfalaf gan y Llywodraeth. Diolch i'r Llywodraeth roi 30 miliwn y llynedd tuag at dyfu ysgolion Cymraeg, a dwi'n gobeithio a cawn ni ddatganiad tebyg eleni, gawn ni weld. Ond mae'r rhaid i ni rywsut gyflymu'r twf, nid mynd ymlaen fel ni neu byddwn ni byth yn cyrraedd 1 miliwn. Ond fel awgrymau dialed, dyw ffactorau Cymru ddim yn arbennig i Gymru chwaith. Mae yna ffactorau yng Nghymru sydd yn effeithio ar y gymuned Gymraeg yn digwydd ledled Ewrop, nid yn unig yng nghyswllt Iaith, ond hefyd yng nghyswllt tref a gwlad, a tynfa canolfannau dinesig, y farchnad rydd yn effeithio yn ddifrifol ar dau, y gwahaniaeth mawr rhwng cyfoeth tref a gwlad, dinas a gwlad, sydd yn golygu bod cyfoethogion yn gallu cael eu denu i'r wlad, a hefyd yn y cyfnod Cofid yn benodol, mae symud i'r wlad yn gallu bod yn atyniadol wrth i'r agor allu gweithio o'r cartre. Mae hwn yn gallu rhoi chydig bach o gymorth i ni falle, wrth feddwl bod modd i Gymru ifanc Cymraeg galluog gallu gweithio eu cartre yn lle munud dinasoedd. Ond yn y pen draw, pan i chi'n meddwl am yr hyn sydd yn digwydd i'r gymuned Gymraeg, yng Ngwynedd a Môn, i chi'n gweld, mae'n wahanol i'r hyn i ni weld yn y de ym Morgannwg ac yn Abertawe, byddai'r mwyafrif helaeth yn dweud i bod nhw yn Gymru, hyd yn oed bod nhw'n siarad Saesneg. Yr hyn i chi'n gweld yng Ngwynedd a Môn a Cheredigion, dipyn o wahanol. Mae'r nifer sy'n dweud i bod nhw'n Gymreig ac yn siarad Cymraeg, i chi'n gweld fyna ar y chwith yn Gymreig a siarad Cymraeg yn gymharol gysylltiedig, ond o ran y rhai sydd yn datgan i bod nhw'n Saesnig yn siarad Cymraeg yn llawer is. Felly mae gyda chi holl gymdeithasol amlwg rhwng y Gymraeg, y rhai sydd yn dweud i bod nhw'n Gymru neu yn Gymru Prydeinig, a rhai sydd yn bod nhw'n Saesnig neu'n Saesnig Prydeinig. A dwi'n yn siŵr sut ydych chi'n gallu pontio hynny, heblaw cael polisïau dysgu Cymraeg am ddim i rai sydd yn dod mewn i'r ardaloedd yma. Mae rhaid i ni feddwl sut ni'n gallu cymathu rai sydd yn dod i'r ardaloedd. Wel, i orffen yn sydyn, i gadw fewn 20 munud, i chi gyd wedi gweld penawdau fel hyn yn ddiweddar yn y papurau. Mae rhain i gyd wedi cael eu cymryd o bapurau Lloegr neu o bapurau America o gwaelod, rich European flea virus from for second homes, ar draws Ewrop, nid Cymru'n unig, ond wedyn Brits ynde, a wedyn pent-up demand yn y blaen, a wedyn mae hyn yn y pen draw yn arwain at godi prisol tai yng Nghymru, a dyma un o'r anawsterau ynde. Gwynedd tai sengl wedi codi mewn pris y llynedd 14.6%. Môn
31% o'r tai gafodd ei werthu yn ail gartrefi. Gwynedd, 27% o'r tai gafodd ei werthu yn ail gartrefi. Dafydd Hadi yn falch iawn, mae dim ond un o bob 3 sy'n prynu tai yn Ngwynedd sydd yn dod o'r tu hwnt i Gymru. Dim ond un o bob 3. Wel, wedyn ni fod un o bob 3 yn ddyrfawr, yn llawer i fawr. A dyna'r broblem sydd yn wynebu ni nawr. Nid yn unig tai haf, a fyswn ni bod yna 3 chategori, tai haf, ail gartrefi a symud i Gymru. Falle bod Simon wedi sôn yn effeithiol am tai haf, y Swistir wedi gwahardd unrhyw ardal gael mwy nag 20% o tai haf. Ond mae gyda ni hefyd y broblemau o fido, tref i wlad, wlad i wlad, a hefyd ail gartrefi. Yn y marn ni, mae'r problemau yma gyda'i gilydd ymhell y tu hwnt i allu y Llywodraeth fel maes strwythurau presennol i ddelio â nhw. Mae prosiect 2050, a diolch i Jeremy am arwen, gwbl effeithiol, ond mae wedi guddio ymherfedd y Llywodraeth o dan is-adran y Gymraeg sydd yn tribol rywle i'r gweinidog addysg, a mae lle bach gan y luned rywle. Does dim gyda ni gweinidog llawn amser i Gymraeg, tegwch mae gweinidogion y Gymraeg wedi ymhel â Brexit, Covid, materion iechyd meddwl ac yn y blaen. Wel, beth i ni'n gallu wneud, sut ni'n gallu gwella hyn? I ni'n gwybod bod cyllid Cymraeg i oedolion wedi i leihau yn ddiweddar. Pam? Oherwydd Brexit a Covid. Hynny mae dylanwad gan tueddiadau presennol yn ariannol i leihau gallu sefydliadau Cymraeg effeithiol i weithredu. Mae angen i ni feddwl enghraifft yn hermau gwlad y basgiad a habe sy'n cael i'w 2 gwaith cymaint o arian a Chymraeg i oedolion gyda ni. Maen nhw'n gallu tynnu mewn llywodraeth leol i sefydlu canolfannau basgeg. Mae angen i wneud hynny gyda ni. Mae eisiau meddwl yn llawer mwy llawn dychymyg a heriol o'r un sydd yn gallu digwydd. Cymreigio'r gweithlu. Ble mae'r arbenigwyr sydd gyda ni o ran cynllunio iaith? Dyn nhw ddim llawer ohonyn nhw mewn awdurdodau lleol. Diolch bod nifer cynyddol yn y Llywodraeth, ond ydyn nhw gyda'i gilydd yn cael dylanwad ar draws y Llywodraeth. Mi oedd Eluned Morgan yn onest iawn gyda'r Llywodraeth yn y Senedd yr wythnos diwethaf i ddweud bod hi'n ofni nad yw ei hadron ni'n cael digon o ddylanwad. Dyna pam i ni yn yfodol i'r Gymraeg yn gofyn o ddifri i'r Llywodraeth i ystyried a'i nawr yw'r amser i sefydlu corff pwerus, nerthol, annibynnol, cynllunio iaith arbenigol i fynd ynghyd â'r materion mawr sydd yn ymwynebu ni yn y 3 phen yna, y cartre, niferoedd a'r gymdogaeth. Os daw corff o'r fath, fyswn ni'n tybio bod angen i'r corff yna gael rhyw 100 miliwn o bunnau flwyddyn i fynd i'r afel a mater sydd yn gwbl allweddol yn y marn ni. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Heini. O'n i'n teimlo ti'n dod i gasgliad ar y diwedd yn fyna, a diolch am y sgwrs ddifyr yna oedd yn cyffwrdd ar nifer o'r sylfaeni hynny o bolisi a chynllunio iaith. Rwy'n siŵr bod nifer y gwestiynau diddorol wedi dod, ond fe ddawn ni ar rheina ar ôl i ni gael yr ail gyflwyniad yn y panel yma. Yr ail gyflwyniad yn dod gan Dr Tamsin Davies, sy'n cynrychioli Cymdeithas yr Iaith yma heddiw, o dan y teitl Cysgod y Cofid, Strategaethau adfer y Gymraeg mewn cyfnod dan gwmwl. Felly dyma ti yn awr, Tamsin. Diolch yn fawr iawn, a diolch pawb am y cyfraniadau. Mae wedi bod yn ddiddorol iawn gwrando arnoch chi. Fel Heini, mae gyda fi sleidiau, felly wy'n mynd i geisio rhannu y sleidiau nawr. Felly, wi yn mynd i siarad am Covid, wrth reswm, ac un peth
sydd wedi digwydd, wi'n meddwl, yw bod yr argyfwng Covid wedi amlygu nifer o broblemau sydd wedi peri Gofid ers sawl blwyddyn. Felly, wrth gwrs, mae yna rai pethau sydd yn newydd, ond i ryw raddau, beth sydd wedi digwydd yw bod wedi gweithygu rai pethau sydd wedi bod yn broblemau ers blynyddoedd. A felly, y pethau wy'n mynd i grybwyll heddi yw y fachnad tai ac ailgatrefi, fel ni wedi clywed sawl gwaith o blaen, yr economi, cyfryngau Cymraeg a Chymreig sydd wedi bod yn wan yng Nghymru, diffyg darpariaeth Gymraeg yn y gwasanaethau iechyd a hefyd diffyg mynediad Act Addysg Gymraeg. A dwi yn mynd i dynnu ar weledigaeth Cymdeithas Iaith i roi rhai strategaethau mae'r Gymdeithas wedi awgrymu i mynd i'r afal gyda rhai o'r problemau hyn. Felly, i ddechrau, ni wedi clywed lot am y farchnad tai heddi, ac ni gwybod, wrth gwrs, bod yna rai ardaloedd gyda nifer uchel o ailgatrefi a pethau fel cartrefi sydd wedi cael i prynu ar gyfer rhentu fel gwyliau, felly Airbnb er enghraifft. Dyw hyn ddim yn broblem yn Nghymru yn unig, wrth gwrs, ond mae yn cael effaith ar iaith, mae'n codi prisiau tai, tu hwnt i gyrraedd cyflogau lleol, ac wrth gwrs mae'n cael effaith negyddol ar wasanaethau lleol. Felly ni'n gweld, os does ddim pobl yn byw rywle yn llawn amser, wrth gwrs, mae hyn yn gallu cael effaith ar bethau fel ysgolion, cael meddyg lleol ac ati. Ie, fel o'n i'n gweud, ni'n gweld ardaloedd lle mae yna brisiau tai yn anfforddiadwy o gymharu gyda y cyflogau sydd ar gael yn lleol, a mae hynny yn cynnwys rai fforddiadwy. Felly mae yna ddiffiniad o dau fforddiadwy, sydd yn golygu bod nhw yn hyn a hyn o'r gwerth ar y fachnad rhydd, ond wrth gwrs dyw hynny ddim o angenrheidirwydd yn golygu bod nhw yn fforddiadwy i bobl leol sydd ddim yn ennill cyflog sydd yn galluogi nhw i gael morcais hyd yn oed i gael tŷ ar bris gostynedig. Felly, wrth gwrs, mae hyn yn broblem. Ac mae'n bosib bod pobl wedyn yn mynd i symud i lle mae'n haws i ffind o rhywle i fyw, rhywle i brynu, ac mae hyn yn cael effaith ar Gymraeg. Felly, yn ei gweledigaeth mwy na miliwn, mae'r Gymdeithas wedi awgrymu cwpl o bethau. Felly, un yw deddf eiddo a chynllunio, a bydde hyn yn sicrhau bod tai sy'n wag a tai sydd yn cael ei ddefnyddio yn cael ei defnyddio cyn symud ymlaen i ddatblygu mwy o dai. Bydde hefyd yn gosod cap ar ganran ailgatrefi mewn cymuned, ychydig fel oedd Heini yn sôn amdano fe. Ac hefyd newid y diffiniad o dai fforddiadwy a rheoli prisiau rhent sydd yn golygu bod pobl yn gallu fforddio i brynu neu rentu yn eu cymuned eu hunain. Byddwn ni hefyd yn licio gweld datganoli cynllunio i'r lefel fwy o lleol posib. Felly bydde hynny yn mewn ffordd yn mynd i'r afal gyda'r broblem oedd Simon wedi crybwyll, sef bod pethau yn
wahanol mewn gwahanol ardaloedd. Felly, wrth gwrs, mae yna rhai ardaloedd lle mae yna llawer o dau haf ailgartrefi, ond wedyn mae yna rhai lle dyw ddim cymaint o broblem. Byddwn ni'n licio gweld cynllunio ieithyddol yn orfodol, felly bydd angen mwy o yr arbenigedd hyn mewn awdurdodau lleol ac ar lefel y Llywodraeth. Ac ar hyn o bryd, mae yna le i asesiadau effaith iaith wrth cynllunio, ond dyw e ddim yn rhywbeth sydd yn cael ei ddefnyddio yn gyson. Felly, ni eisiau gweld deddfu ar asesiadau effaith iaith a sicrhau bod nhw'n cael ei defnyddio yn fwy aml. Ac bydd angen datblygu hyn ymhellach, ond wrth gwrs, ni wedi wneud yna gyda asesiadau effaith amgylcheddol. Ar un adeg, doedd yna ddim system cynllunio caniatâd cynllunio o gwbl, felly mae yn bosib datblygu y systemau yma. Yn ogystal, sydd ddim yn rhan o y syniad o ddeddf eiddo a cynllunio, byddwn ni eisiau gweld datblygu cynllun strategol gyfeithu a thwistiaeth mewn ardaloedd gymwledig, oherwydd wrth gwrs bod yna broblem penodol yma. Rhagor o dau gymdeithasol, bydde hynny yn flaenoriaeth, felly trial dychwelyd peth o'r stoc sydd bellach mewn dwylo preifat i fod mewn dwylo cyhoeddus, ac i ariannu rai o'r datblygiadau yma i gael uwchdraeth ar elw landlordiaid. Felly, o ran yr economi, ni wedi gweld bod bod gwaith, bod yr economi sy'n ffynnu yn hanfodol i ddiogelu ieithoedd lleafrifol. Felly un reswm, mae'n bosib dadlau, wrth gwrs mae yna sawl reswm, ond un reswm pam mae'r Gymraeg yn y sefyllfa mae hi ar hyn o bryd, enghraifft o gymharu gyda'r Wyddeleg, yw oherwydd yr chwyldro diwydiannol a'r ffaith bod pobl wedi llwyddo i aros yng Nghymru a gweithio yna oherwydd oedd yna diwydiannau oedd yn cyflogi nhw. Ac mae'r un peth yn wir y dyddiau hyn gyda cymunedau lle mae nifer o siaradwyr o hyd. Mae'n bwysig bod ni'n sicrhau bod pobl gallu aros a gweithio yn eu cymunedau, achos heb hynny maen nhw yn mynd i ffindo gwaith rhywle arall. Ac ni wedi gweld hyn gyda niferoedd sy'n allfudo. Wrth gwrs, mae yna sawl reswm pam bod pobl yn allfudo ac gadael cymunedau Cymraeg. Nid dim ond cyfleoedd gwaith, ond mae'r ffigurau yn frawchus. Felly ni'n gweld bod yna dros 5,000 o siaradwyr Cymraeg yn gadael Cymru bob blwyddyn, ac er enghraifft o ran Ceredigion yn 2015 i 2016, oedd yna bron i 4,000 o bobl ifanc wedi gadael, felly mae hynny yn bron i 20% o bobl ifanc y sir. Ac gwrs, dyn nhw ddim i gyd yn gadael i gael gwaith, ond beth sy'n digwydd yw, falle bod nhw'n gadael i gael addysg i fynd i'r brifysgol, ond does dim byd i denu nhw nôl ar ôl yna. Mae'n fwy anodd i gael swydd yn ei ardal wreiddiol. Ac mae Covid wedi wneud hyn yn wath. Mae wedi bod yn ergyd yr economi, ac yn wedig mewn cymunedau oedd yn fregus o ran yr economi, oedd yn dibynnu ar twristiaeth, ar waith tymorol oedd ddim yn talu yn wych. Felly, mae jyst wedi gwaethygu pethau. Felly, be ni eisiau gweld yw dyletswydd ar y Llywodraeth i hybu twf economaidd y lledaenu y ffyniant ledled y wlad,
Ac bydde hynny'n cynnwys bethau fel datganoli swyddi sector cyhoeddus o Gaerdydd, achos mae pethau yn tueddu i fod braidd yn Gaerdydd ganolog. Adnabod rhai meysydd lle ni'n gallu datblygu. Felly un enghraifft yw y cwmni yn ei gwyrdd cenedlaethol yn Ynys Môn. A wedyn sefydlu cyrff newydd cyhoeddus yn y gorllewin i weinyddu trwy gyfrwng y Gymraeg. A bydde hynny yn cynnwys cyngor cyfathrebu cenedlaethol a menter ddigidol Gymraeg. A na i esbonio chydig mwy amdanyn nhw nes ymlaen. Un peth arall yw bod ni dal yn y sefyllfa lle mae'r cysylltiadau i gyd ynglŷn â fynd mas o Gymru. Felly mae'r cysylltiadau gyda Lloegr yn hytrach na gyda'r gogledd a'r de. Mae dal yn anodd i gydeithio rhwng y gogledd a'r de ar y ffyrdd, ond hefyd yn y trên. Ac felly byddwn ni eisiau gweld ailagor rhai o ffyrdd Aberystwyth i Gaerfyrddin a Bangor i Porthmadog. Ac un peth arall yw i trial annog mwy o bobl i aros i astudio yng Nghymru, yw dileu ffïoedd dysgu i'r rhai sy'n astudio yng Nghymru. Felly bydde hynny hefyd yn hwb i brifysgolion Cymru sydd yn ar hyn o bryd yn bwydro yn erbyn sawl ffactor sydd yn golygu bod nhw ddim yn gallu denu y pobl o Gymru ac yn dioddau o ddiffyg buddsoddiad. A mae'n, wrth gwrs, mewn rhai llefydd fel Aberystwyth, Bangor, maen nhw yn bwysig i'r economi leol. Mae'r cyfryngau yn wan yng Nghymru. Mae pawb wedi sylweddoli, wi'n meddwl erbyn hyn, a mae'n drafodaeth ar lefel y Llywodraeth. A be wy'n ni'n gweld yw, wrth gwrs, bod teledu a papurau newydd o dros y ffin yn dominyddu. Felly, dyw'r negeseuon pwysig ddim o angenreidiaeth yn cyrraedd y bobl maen nhw yn bwysig iddyn nhw. Ac ni wedi gweld diffyg buddsoddiad yn y cyfryngau Cymraeg, felly o gymharu gyda rai llefydd gyda ieithoedd llefrifol, ni ddim yn wneud cystal. Er enghraifft, os ni'n cymparu gyda Gwlad y Basg, mae gyda nhw mwy nag un sianel teledu, gyda nhw mwy na 2 sianel radio ac ati trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly byddwn ni eisiau gweld hynny yn newydd. A felly, un peth ni'n galw amdano fe yw datganoli darlledu. Felly datganoli cyfrifoldeb dros ddarlledu a cyfathrebu yn eu cyfranrwydd i'r Senedd, ac wedyn gweld yn sgil hynny buddsoddiad mewn gwasanaeth newyddion Cymraeg annibynnol, gorsaf radio newydd, llwyfan amlgyfrwng i cyfrwng Cymraeg i blant a phobl ifanc, sianel deledu dwyieithog er enghraifft i Gymru. Felly, rhywbeth sydd yn normaleiddio y Gymraeg ac yn prif ffrydio y Gymraeg ar bob llwyfan cyfryngol. Ac fel cam tuag at hyn, byddwn ni eisiau gweld sefydlu menter ddigidol Gymraeg, a bydde hyn yn fenter sydd yn cynyddu defnydd a goleddedd y Gymraeg ar-lein, enwedig ar gyfer pobl iau, achos mae yna dystiolaeth sy'n dangos bod cwymp yn nefnydd yr iaith yn y grwpiau hyn. Ac mwyn ceisio
mwyn ariannu hyn, byddwn ni am weld arddoll ar gwmnïau digidol a telethrebu. Felly bydde hynny yn golygu rhai o'r rhai mawrion sydd yn weithredol yng Nghymru. O ran gwasanaethau iechyd, mae wedi dod yn fwy amlwg, dwi'n meddwl, yn ddiweddar, a mae polisi yn cydnabod bod cael gwasanaethau yn eich dewis iaith yn bwysig dros ben. Maen nhw yn gwella canlyniadau, maen nhw yn rhan o ansawdd y gofal, dyn nhw ddim yn rhywbeth ychwanegol, maen nhw'n hanfodol. Mae hyn yn wedig falle ar gyfer pethau fel triniaeth iechyd meddwl, lle mae yn fydd i siarad yn eich dewis iaith. Mae yn wedig o bwysig gyda pobl sydd ddim yn siarad y Saesneg, fel rhai plant, pobl gyda dementia ac ati, ac unrhyw un sydd ddim yn teimlo yn hollol gyfforddus yn trafod iechyd mewn iaith arall. Felly, oedd yn destun pryder i glywed bod rhai'r safonau ddim wedi bod yn weithredol yn ystod, a ddechrau'r argyfwng, bod yn dda i glywed bod nhw bellach nôl yn eu lle. Wedi gweud ni, mae yna chydig o pryderon ynglyn â pethau fel, enghraifft, cael prawf Cofid, ydy yn bosib cael prawf Cofid yn Gymraeg ac ati. Felly mae yna deimlad, dwi'n meddwl, o hyd bod rhai o'r gwasanaethau ddim wedi bod ar gael yn Gymraeg lle ddylwn nhw fod. Felly, un peth ni yn galw amdano fe yw wella mynediad at ofal iechyd yn Gymraeg, a bydde hynny yn golygu sawl peth, ond un peth yw i gynyddu faint o bobl sydd ar gael i ddarparu iaith yn Gymraeg. Felly, mae sefydlu ysgol feddygol ym Mangor i hyfforddi gweithlu iechyd a gofal Cymraeg yn flaenoriaeth. A hefyd, mae'n bwysig bod ni yn gallu gosod targedau ar gyfer hyfforddi gweithwyr iechyd sy'n medru gweithio drwy gyfrwng Gymraeg yn yr un ffordd, ac mae'n bwysig bod ni'n gwneud rhywbeth tebyg gyda athrawon a mae yna gamau tuag at hynny erbyn hyn. Felly mae hyn yn fater o gynllunio ieithyddol. Ni wedi clywed, wrth gwrs, am addysg Gymraeg a'r ffaith bod pobl ifanc a plant ddim falle yn cael eu trochi yn Gymraeg os ydyn nhw'n dod o gefndiroedd di-Gymraeg. Ac mae hyn yn achosi pryder, ac mae yna awgrym falle gyda rhai pobl bydden nhw falle yn symud eu plant i addysg Saesneg oherwydd y problemau y diffyg cefnogaeth. A mewn ffordd, mae hyn yn amlygu y diffyg dilyniant yn y maes a'r niferoedd sy'n gadael addysg Gymraeg ar bob lefel. Felly ni'n gweld bod rai pobl ddim yn mynd ymlaen i enghraifft o'r cylch meithrin i addysg gynradd, neu o'r addysg gynradd i'r addysg uwchradd yn Gymraeg. Maen nhw yn gadael y system. A mae yna'r sawl reswm am hynny, un yw diffyg ysgolion neu diffyg darpariaeth o fewn ysgolion. Felly, un peth ni eisiau gweld yw deddf addysg Gymraeg i bawb. Felly, buddsoddi mewn hyfforddiant i'r gweithlu addysg a gofal plant, cynyddu nifer yr athrawon newydd sy'n medru'r Gymraeg o 30% i 80%, a bydde'r deddf yn cynyddu faint o ysgolion sy'n dysgu trwy gyfrwng Gymraeg, a byddwn ni eisiau gweld mwy o ysgolion yn symud ar hyd y continuum
dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg, a hefyd bod ni'n gweld cynnydd yn faint, yn y nifer o ysgolion Saesneg sydd yn darparu trwy gyfrwng y Gymraeg, rhywfaint trwy gyfrwng y Gymraeg. Hefyd, dyn ni ddim yn gweld bod yn bosib cyrraedd 1 miliwn heb gynnydd sylweddol yn yr addysg sy'n cael ei darparu. Felly, just i orffen mewn pryd, mae hyn mwy neu lai gyd i'w gweld yn weledigaeth lawn, sef mwy na miliwn. A pan ni'n sôn am fwy na miliwn, ni'n sôn am fwy yn yr ystyr bod ni am weld cynnydd yn y defnydd o'r iaith ynghyd â just niferoedd. Felly, beth sy'n bwysig yw, nid dim ond faint o bobl sy'n siarad Cymraeg, ond faint o bobl sy'n defnyddio'r Gymraeg, ac yn faint o bobl a faint o gofodau cyfrwng Cymraeg sydd nid dim ond niferoedd sydd o bosib ddim yn gwneud defnydd o'r iaith bob dydd. Felly, diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Tamsin. Dyn ni nawr gyda rhyw 4 munud yn weddill ar gyfer cwbl o gwestiynau. A mae rhaid gweud mae'r sylwadau ni wedi cael trwyddo yn ystod y ddoi gyflwyniad yna, gyda ffocws pendant ar 2 rwy'n credu. Dyn ni wrthi dal i drafod tai yn ystod y sesiwn yma. Efallai bod hyn yn dangos rhywbeth ydi o bosib. Un sylw diddorol yn dod fan hyn gan Catrin yn y chat yn sôn bod gwerthwyr tai erbyn hyn yn marchnata tai yn ardaloedd yng Ngorllewin ac yng Ngogledd Cymru i brynwyr o y tu hwnt. Derbyniais gerdyn trwy'r drws gan gwmni efo rhyw enw chwydlyd fel Coast and Country, oedd yn cynnig cyfle i mi werthu fan hi gan ei fod mewn lleoliad diddorol ac atyniadol. Fe wyddwn ni hynny, dyna pam mwy fi'n byw yno. Dyna sylw Catrin. A dyna sy'n mynd i liwio'r cwestiwn na'i ofyn i chi i ymateb bydd o'n sydyn. Hynny yw, y polisi a chynllunio iaith wedi tueddu i roi ffocws ar y cartref fel y pai allweddol. I ba raddau chi'n teimlo bod hwnna'n parhau neu wedi dychwelyd fel y prif ffocws erbyn heddiw? Felly, ai ofyn i Heini i ymateb yn gyntaf, ac wedyn Tamsin, gan gofio bod dim ond cwpl o funudau ar ôl gyda ni yn y sesiwn. Ateb o'ch cyflym iawn, nath Cynog Davies o fynd rhyw ymchwil yn Abertawe ar ddefnydd bobl ifanc o'r Gymraeg, a mae hwn yn mynd ôl diolch Heriau, mae rhaid bod y rwyddeng mynd ar 20 yn ôl. Ond y ddoi ffactor cwbl amlwg a phwysica yn penderfynu defnydd person ifanc o'r Gymraeg oedd iaith y cartre neu iaith y gymuned. Felly bydd y rai yn Abertawe mewn ardal Saesneg o gartre Cymraeg yn defnyddio'r Gymraeg yn rhwydd bob amser. Felly hefyd rai o gytrefi mwy Saesneg ond mewn ardalo'r Cymraeg. Dyna'r ddoi brif ffactor a dwi'n credu bod dim byd yn mynd i newid hynny. O ran polisïau tai, hen bryd i ni gael, mae'r Llywodraeth Tegwch wedi cymryd rai camau, mae Gwynedd yn bendant wedi cymryd rai camau, mae Ceredigion a Chyfyrddin nawr i gyd yn deffro i'r peth. Mae'r rhaid cael beth bynnag sy'n digwydd i dau y cyfoethogion, mae'r rhaid i ni gael tai cymdeithasol a tai fforddadwy i bobl leol. Beth bynnag sy'n digwydd i'r tai eraill, mae'r rhaid i ni gael proses lle mae bobl leol yn gallu aros yn eu cymuned. Diolch yn fawr, Heini. A ti, Tamsin, sut wyt ti'n ymateb i'r pwynt yna? Wel, yn sicr, byddwn ni'n cytuno gyda hynny. Mae defnydd o'r Gymraeg, mae pobl yn siarad Cymraeg achos mae'n defnyddiol mewn rhyw ffordd, byddwn ni'n gweud. Felly, wrth gwrs, os yw'n naturiol, mae'n naturiol os yw'n cael ei ddefnyddio yn y cartre i siarad Cymraeg, yr un peth yn y gymuned, os oes yna rhyw fath o norm, disgwyliad bod pobl yn mynd i siarad Cymraeg, wedyn maen nhw yn fwy tebygol o siarad Cymraeg yn hytrach na Saesneg. Mae pawb eisiau ffito mewn rhyw ffordd. Felly dyna un reswm wi'n meddwl pam mae
cymunedau lle mae'r Gymraeg yn cael ei ddefnyddio fel iaith bob dydd yn bwysig o ran cynnal y Gymraeg, achos dyna'r math o bobl lle maen nhw wedi defnyddio'r Gymraeg yn naturiol, ac mae'r math o bobl na wedyn sydd yn mynd falle i ddysgu mewn cymunedau lle mae yna llai o bobl sy'n medru'r Gymraeg ac felly i dyfu y Gymraeg math o beth. Felly, os ydyn nhw falle yn mynd i'r de ddwyrain i ddysgu mewn ysgol. Felly, mae'n bwysig bod yna rhyw fath o symbiosis rhwng yr ardaloedd lle mae llai o bobl sy'n siarad Gymraeg a'r ardaloedd lle mae'r Gymraeg yn cael i defnyddio fel iaith bob dydd o hyd. Diolch yn fawr i chi'ch dau. Hynny yw, mae'n anorfod bod ni wrthi'n gwario mwy amser yn trafod y cartref, tra bod ni'n gwario mwy o amser nag erioed yn ein cartrefi hefyd, mae'n siŵr. Iawn, diolch yn fawr am y drafodaeth yna ac am y cyflwyniadau diddorol.